Tere, mina olen Hedi Kaalukirurgia keskusest ja täna on suur rõõm tervitada siin Silverit. Tere Silver, nii tore näha. Silver on meie patsient. Aitäh, et sa oled nõus oma lugu meiega jagama. Kuidas sa sattusid Kaalukirurgia keskusesse? Mõttes oli olnud juba aastaid tegelikult. Teema nagu oli aastaid üleval. Aga ütleme nii, et ühe sellise olulise tõuke andis doktor Kauriga olid sa ühes telesaates aasta alguses. See oli vist äkki see... Jaa, Elina Martinsoniga. Vot, just. Ja kuidagi see nagu oli see, mis hetkel käis selline klikk. Ja ütleme nii, et see saade oli eetris, ma arvan, umbes jaanuari keskel. Siis ma umbes nädal hiljem helistasin Kaalukirurgia keskusesse, kus juhtumisi toru tõstis Hedi. Aga jutt läks niimoodi asiselt. Ja kuna kaasa oli mul käinud kunagi varem ühe teise teemaga doktor Kauri juures, siis tal oli oma niisugune veendumus, et kui ma nagu võtan selle operatsiooni ette, et siis mitte kuskil mujal kui täpselt ja ainult doktor Ilmar Kauri juures. No ma kuulekalt nõustusin. Kuidas see teekond sinu jaoks läks ja kulges siis? Jube kähku läks. Oli see hea või halb? No tegelikult ikka hea. Selles mõttes, et kui nagu siin kuskilt ka foorumeid loed ja vaatad, kuidas siis oodatakse aasta aega järjekorras või 1,5 aastat. Okei, mõne läheb kiiremini, mõne aeglasemalt, eks ju, aga minul oli nii, et kui ma kusagil, ma arvan, et umbes 20. jaanuari paiku helistasin, siis umbes nädal hiljem olin ma siis doktor Kauri vastuvõtul ja sealt edasi umbes 3 nädalat hiljem olin operatsioonilaual. Palju sa kaalusid, kui sa opile tulid? Seda mälutõrgu mäletamas 140. Täna on natuke alla 80. 78-79. Uskumatu. Kuidas elu muutunud on? Päris põnevalt. Enne Edilt küsisin, et kui paljud teie patsientidest on maratoni hakanud jooksma, siis mina oma elu 3 esimest maratoni olen jooksnud viimase 6 aja jooksul. Kui pikad need distantsid olid? Maraton on 42 kilomeetrit ja tiba peale. Sa oled uskumatu, Silver, lihtsalt tõesti. Aga muidu oli ka selles mõttes mingisugused, eks mingid terviseprobleemid olid ka varem, aga need läksid kuidagi niimoodi sõrmenipsust. Kui sa tagantjärgi nagu analüüsid seda opipäeva ja seda taastumist ja selle uue maaga toituma õppimist, oli see keeruline? Või mis oli keeruline, kui oli keeruline? Kokkuvõttes täna ma ütlen küll, et midagi on keerulist. Võib-olla oli kõige keerulisem oli enne oppi tulla nagu toime selle mõttega, et see valgudieet ja nii edasi, et seal seda vist kõigil ei ole vaja enne teha. See on ikkagi personaalne. Minul oli seal vaja eelnevalt juba pingutada. Siis nagu tundus küll, et see on nagu mission impossible, aga miskit ei ole võimalik või miskit ei ole võimatud. Siis, mis võib-olla minu jaoks oli kõige, ma ei ütle, et kõige raskem, aga kõige hirmutavam oli see, et kui ma opi eelsel õhtul hakkasin lugema siis neid pabereid, mida tuli allkirjastada. Siis oli küll mingil hetkel, vaatasin, et võtsin need paberid näppu, läksin kaasa ja ütlesin, et tead, et homme jääb see asi ära, eks ju. Sellepärast seal olid loetud üles ju kõik need asjad, mis võib halvasti minna. Aga tegelikult läks kõik hästi. Hirmul on suured silmad, et me peame asjadest rääkima, aga see on kirurgia, eks ju. Kuna mul on kaasa käinud ka mingil muul operatsioonil ja 2 keisriga last, siis tema ütles mulle selle peale, et mis sa neist läbi loed? Mina küll mõlema opi eel, ma ei lugenud kumbagi läbi. Näidati näpuga ette, et sinna alla kirjutasin alla ja korras. Oi, mulle meeldib sobiga suhtumine. Ma ei hakanud üldse nagu pead vaevama sellega, et mis seal täpselt kirjas on. Kuidas opipäev oli? Kuidagi nagu rahulikult läks. Hommikul vara kohale. Ootamist oli, ma arvan, et ma olin mingisugune võib-olla 4. või 5. patsient sellel päeval.
siis kuskil seal ikkagi päeva, ma ei tea, mingi lõunapaiku, kui siis sinna opisaali sõidutati. Ütlesin õdedele küll, et ma ei ole midagi paha teinud, südametunnistus on puhas, aga ikka löödi käed risti ja seoti kinni ka. Ja edasisest järgmine hetk oli siis juba see, kui toimumuspalatis silmad lahti tegin ja siis hakati kohe juua pakkuma. Siis ma sealt mingi, ma ei tea, ma arvan, tund aega hiljem juba omal jalal jälle oma palati poole tagasi kõndisin. Kas naljaga tohib teha? Palun tee! Noh, siis koridori meil juhtumisi tuli doktor Kaur vastu. Mina siis küsin, et noh, kas kõik läks hästi. Tema suurelt tõsiselt küsib vastu, kas vett jõite? Jaa, jõin. Välja purskama ei hakanud. Ei hakanud. Noh, mina sain aru, et teeb nalja juba minuga. Seda ta mõistab tõesti. Temalt tuleb siis kergendusuhe, et siis läks kõik hästi. Nii et noh, meil läks kõik hästi sel päeval. Väga tore. Kuidas kodus taastumine oli? Ei olnudki. Taastumine oli haiglas ära juba. Sa hakkasid kohe toimetama ka minu meelest, et hästi tegusalt. No, selles mõttes oli natukene ajakava oli niimoodi tihe, et siis saime 21. veebruaril oli opipäev, 22. Sain koju, 23. juhtumisi oli laps kuskil vabariigi aastapäeva vastuvõtul esinemas, noh ikka tuleb minna vaatama ju. Noh, seal see kõige raskem osa oli pärast see, et pärast oli seal pidulik vastuvõtt ka ja noh siis vaadata vesise suuga, kuidas teised head paremat söövad, eks ole, teie teadmisega, et noh, minust seekord läheb see mööda, eks ju. Et see oli võib-olla selline, noh, ei olnud midagi rasket, eks ju. No õnneks see läkski ruttu mööda, et sai ju hakata kuu peale lõikust juba tasapisi normaalselt toituma. Kuidas sa täna sööd? Saad sa kõike süüa? Tegelikult ma seda kohta ei tohi vist öelda, et ma tegelikult ikka, ma arvan, et umbes nädal peale oppi hakkasin tegelikult ikkagi tavatoitu sööma. Aga noh, siis muidugi hästi hoolselt ikka. Ja oma keha kuulates. No ennast kuulates, eks ole, et ikkagi hästi ära mälutud ja hästi peeneks ja kiirustada ei tohtinud, eks ole, aga noh, ütleme nii, et põhimõtteliselt. No ütleme nii, et ega mis need püreedki muud on kui hästi ära peenestatud, eks ole, mida sa sealt siis nüüd võtad ja peenestad. Kas sa täna veel suhtled meie toitumisnõustajatega? Tegelikult meil on toitumisnõustajate teenus veel mitu aastat ka peale lõikust, eks ju. On sul vaja olnud nõu pidada? Kui vist nüüd aasta oli opist möödas, siis oli nii-öelda see paketi lisa, eks ole, et seal liikumisnõustajaga ja toitumisnõustajaga seal vestlused, siis ma nende mõlemaga vestlesin. Et ühe korra nüüd oleme suhelnud ja arutanud, et oleme õigel teel ja ütleme siis ma rääkisin nagu seda poolt ka, et ma olen niimoodi üksjagu intensiivselt hakanud siis sporti tegema. Ja siis vaatasimegi natukene üle, et nii-öelda siis see toitumine nii-öelda siis selle sportliku koormusega kooskõlas oleks. Nüüd olid rahul, no ilmselgelt sind vaadates teisiti ei saagi, kui ju rahul olla, eks ju. Noh, siis oli nagu tipp-tapp jah, et ja selles mõttes täna sa küsisid, et kas ma saan kõike süüa, siis põhimõtteliselt küll jah, et otseselt mingit sellist vastunäidustust ei ole. Ainukene asi, mis on, kui on vastunäidustus, on see, et kui teinekord kiirustad. Et siis mitte, et siis ka midagi väga halvasti läheks, aga siis tunned, et sul kuskile jääb pidama ja ei taha kohe edasi minna ja siis tegelikult sellel hetkel nagu töömise lõpetad, eks ole, kohe. Et mida ma siin ka lugesin, ka siin kaasvõitlejate arvamustest, see dumpingu nähtus, eks ju, et ma vist omal nahal seda tunda ei ole saanud siiani, et mina ei taha seda siis hea või halba. Mulle ka tundub, et ikkagi seda kogu protsessi üldistada väga ei saa, et iga inimest ja iga patsiendi me vaatame väga personaalselt ja kellel on, kellel ei ole, siin ei olegi musta ega valge stsenaariumi, et pigem usaldada spetsialiste ja oma kirurgi. Mis lõikus sulle tehti? Kõhu peale joonistati mini-bypass. See oli see, mille kohta ma algul ütlesin, et kui
operatsiooni eelne vestlus oli kirurgiga, siis kui me vestluse lõpuks jõudsime siis selle operatsiooni tüübi juurde, siis mina küsisin siis kõigepealt, et mis see meetod siis oleks. Ja doktor Kaur siis küsib vastu, et aga sa oled ilmselt enda jaoks midagi nagu välja mõelnud, eks ju. Et mis see oli? Mina ikka siis, et nagu kass ümber palava pudru, et ma ikka võtaks, kõigepealt küsiks selle teie variandi. Jah, ma olin enda jaoks igasugused tõenäosused ja asjad kõik välja arvutanud seal igasuguste huvitavate tabelite põhjal, mis kodulehelt saadav oli. Ehk siis vaatasin, et mis annaks minu puhul seda maksimaalset efekti ja mis oleks siis see soovituslik ja siis igasugused riskide stsenaariumid, mis seal olid kuidagi ka välja toodud. Ja leidsin siis selle enda arvates enda jaoks kõige sobivama mudeli. Ja siis doktor Kaur siis ikka sai siis kõigepealt minu käest selle sõnumi, et mis tüübi mina siis välja valisin ja siis oligi see, et kui ma ütlesin selle mini-bypassi, siis tema vastus oli, et tal ei ole ühtegi argumenti mulle vastu vaidlemiseks. Kuidas ise tunned? Oli õige otsus? Absoluutselt. Muidu ma siin ei oleks. Kas sul on mingi sõnum võib-olla nendele, kes praegu kahtlevad või kaaluvad või vaagivad seda mõtet? Ilmselt eks paljud, kes on kas siis erinevatest foorumitest lugenud, siis on ikka see vastus ju kõlama jäänud, et miks ma seda varem ei teinud. Mitte, et mina võib-olla näiteks enda puhul ilmtingimata leian, et ma oleks pidanud seda varem tegema, kuigi jah, ma olin, ütleme nii, et seda teemat mingil hetkel uurinud enda jaoks juba mingisugune hulk aastaid tagasi. Et see ei olnud nii-öelda see, et nägin seal aasta algul ühte telesaadet ja siis, et okei, et ma läheks nüüd ka, eks ju. Et see oli selles mõttes ikkagi nagu pikem protsess. Ja ma olin seal nagu aja jooksul ikka nii mõnegi korra nii-öelda proovinud ka kuidagi nii-öelda iseseisvalt hakkama saada. Aga see käib ikka nagu merelained, eks ole, et tuleb alla ja läheb üles tagasi ja tavaliselt, kui kaal tagasi tuli ikka natuke rohkem tagasi, kui see, mis enne ära läks. Selles mõttes iga asi omal ajal ja eks igaüks peab selle mõtteni mingit moodi ilmselt enne jõudma, aga ütleme nii, et ma ei näe küll vähemasti hetkel mingit põhjust, mida peaks nagu kahetsema. Aitäh sulle, Silver! Aitäh jagamast, aitäh tulemast, aitäh!